สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o laˬ leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Mehˍ lehˬ g'a caˇ k'o, chaw paˉ awˬ kaꞈ hto laˇ mehˍ le. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa chaw le, gawˬ daꞈ ve ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ le, gawˬ te leh le ha lehˬ dawˇ sha jaˇ mehˍ le, cawˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ le. Cawˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve le maˇ jaˇ le, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai heꞈ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ pehˍ piˇ aꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. G'a ga pehˍ piˇ aꞈ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, taˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ le, a tcuhˉ g'a ga feu piˇ aꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ g'aꞈ mi la-oˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ le. 155 g'aˇ awˉ lawˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Kaˇ leh a le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ mehˆ k'o hk'e taw maˇ kaˆ k'oˆ ma le. Mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ lawn k'o gawˬ toˉ gawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˆ jaˇ leh awˬ, aˉ poꞈ lehˬ lonˉ hk'e taw taw g'a vuiˬ lawˬ lawˬ toˉ k'o maˇ heˆ heˆ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ toˉ k'o kaˆ oˬ mehˍ le. Teˇ peuˬ le, awˬ chawˇ paˆ le, shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ feu piˇ a shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, gaˬ la-oˬ ve kaꞈ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Lahu Voice Thailand mehˆ law k'o awˬ hk'e haiˉ Laˇ hu yaˇ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e oˇ hk'e ceh tiˉ lawˬ ve yoˬ le, nawˬ hui ce le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve ha pa awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Christmas liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ laˇ shaˍ chi hk'a bawˬ. Eˬ le, teˇ hkui ngaˬ hui รายการ loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ teˇ chehˇ law. รายการ loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ le, aˬ miˍ aˉ htaˇ k'a maˍ laˇ k'oˆ mui ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'a dehꞈ maˇ k'a g'a ve pa taw leh awˬ hk'e tiꞈ htiˆ leh maˇ k'a mehˍ le. Hk'e te te le, hk'e te leh, oˇ ve awˬ baˆ hpaw ve hk'e le te leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ hpehꞈ ve le shaˍ chi hk'a bawˬ. Hk'aˬ nyiˇ hpawˇ tawˆ chehˇ ve naˉ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nyiˇ hpawˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, YouTube hpawˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Yoˬ mehˍ le, รายการ chi kaꞈ awˬ meh daꞈ jaˇ lehˬ maˇ heˆ law k'o, awˬ pon laˬ htaˇ ngaˬ hui รายการ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ meh teˇ maˬ k'awꞈ ca nyi chi hk'e daꞈ cawˬ htawˇ leh, Laˇ hu yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ awˬ k'oˆ ve law le. Chi pa taw leh hk'e รายการ chi awˬ meh yehˇ ve laiˉ ha pa gaˬ-oˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˇ a ve le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ nyi a teˇ taˇ k'aoˍ maˍ daꞈ tcuh laˇ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e le, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai le. Yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma caˇ ve le naˍ, teˇ g'aˇ k'oˆ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ le. Maˇ g'a caˇ kaꞈ, maˇ g'a caˇ kaꞈ liꞈ mehˆ bvuhꞈ ve mawˬ law k'o kaꞈ ha lehˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a kaꞈ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi caˇ ve dawˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ shiˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ law k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ ha le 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 hiˉ naˍ liꞈ le, hiˉ naˍ liꞈ taˍ leh k'awˇ naˍ liꞈ naˉ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ? Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, ha pa suhˉ k'awꞈ k'oˆ tiˉ te chehˇ law k'oˆ ma, ha pa kaꞈ peu eˬ la yoˬ law mehˍ le. Ha pa kaꞈ 21 nyi December ha pa le, 2021 hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ leh le, 10 nyi teˇ ceuˬ mehˍ le yaꞈ nyi peuˬ k'o le. Hk'awꞈ peu eˬ la paˇ neˇ yoˬ le. Hk'awꞈ peu eˬ hpawˇ chehˇ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 11 nyi cawˬ heꞈ naˉ. Shawˉ k'awꞈ k'ai laˇ k'o lehˬ hk'awꞈ nawˉ g'aw k'oꞈ e ve le. 11, 10, k'awˇ, hiˉ, suhˍ, hkawꞈ, ngaˇ, awˇ, shehˆ, teˇ hk'e k'oꞈ e ve le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le hk'e k'o, 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 21 nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ htawˇ la nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Htawˇ la nyi k'oˆ ve chi pa tehˇ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o 2021 hk'awꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ ve naˉ le. Hk'e k'o 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e la paˇ neˇ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ ve hk'e le le, 10 nyi hpaˆ ceh tiˉ k'aˇ oˬ ve mehˍ le. 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve le. Shaˉ kaꞈ maˇ g'a g'aw e dawˇ kaꞈ ha pa kaꞈ k'awꞈ peu eˬ law le. Vaiˇ jaˇ le awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, chi teˇ ha pa chi awˬ le, teˇ hk'awꞈ le hk'e k'o lehˬ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'a leh liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve le. Yoˬ jaˇ le. Hk'e k'o 25 nyi k'o Christmas liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ geh teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a toˇ leh g'a ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shaw hpoˆ leh 25 nyi htaˇ law k'o, ha lehˬ ha k'a Christmas liꞈ guiˇ ve le. Yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e yehˬ k'a, teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'a leh sa taˇ ca hto piˇ ve naˉ, gawˇ lehˬ ve awˬ haˉ awˬ hk'aw lo le daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ le ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw la peuˬ k'oˆ leh awˬ lawn teˇ yehˬ teˇ yehˬ ca hto piˇ ve le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ kaꞈ g'a laˇ ve, hpu shiˍ kaꞈ g'a laˇ ve, caˇ tuˬ k'o 25 nyi gaˬ laˇ ve teˇ geh ha lehˬ ha k'a teˇ geh te caˇ ve, hk'e te leh hk'e hpu shiˍ g'a ve law k'o laꞈ shawˍ te ve le. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pawˆ teˇ geh k'a k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ tiꞈ maˇ hteˆ le hk'e k'o, tiꞈ maˇ hteˆ leh hk'aˬ hk'e te k'a tuˬ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ hpaw laˇ le. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ pawˆ htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. A shu k'a ve le naˍ liꞈ hkawˇ chi. Chi nawˬ saˍ laˇ paˍ saˍ oˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ k'a ve le. Hk'e k'o k'a g'a ve law k'o teˇ geh teˇ geh k'a mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laˇ paˍ saˍ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Hk'e k'o saˍ laˇ paˍ saˍ ve naˍ baꞈ teˇ piˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o le teˇ geh na k'ai le. Hk'e le hk'e k'o hpaw lo le saˍ caˬ hkaˇ bon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ puiˉ haꞈ yuˬ baˬ loˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, nawˬ ngaˬ hui awˬ bon htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ bawˬ peuˬ. December ha pa gawˇ daꞈ ve hk'e, nawˬ hui nyi ma gawˇ leh cawˬ piˇ. Nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˆ ve cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a piˇ loˬ. Haˍleˍluˆ, haˍleˍluˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ bawˬ peuˬ. Haˍleˍluˆ, haˍleˍluˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ bawˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ oˬ ceˇ. Nyi ma hk'aw lo le hpehꞈ bawˬ chehˇ ve law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ yuˬ baˬ loˬ ceˇ mehˍ. Haˍleˍluˆ, haˍleˍluˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ bawˬ peuˬ. Haˍleˍluˆ, haˍleˍluˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ bawˬ peuˬ. December ha pa gawˬ daꞈ ve hk'e le, nawˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a piˇ loˬ ceˇ mehˍ. A loˍ chiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ lawˬ le, liꞈ hkawˇ chi. Liꞈ hkawˇ yuˬ tawˆ leh k'a laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ saˍ laˇ paˍ saˍ hpawˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ saˍ laˇ paˍ saˍ hpawˇ chehˇ a ve na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, teˇ geh k'a k'ai chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le saˍ ca hk'a bvuhꞈ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ Merry Christmas to you all le. Teˇ g'aˇ le le teˇ kaˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'oˆ lo hk'a tiˉ chi tiˉ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Merry Christmas to you le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ haw hk'aw laꞈ sheh caˉ laˇ ve le, awˬ to mawˬ le laꞈ sheh caˉ daꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Mvuhˇ haw hk'aw kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw caˆ hk'a shuˍ fuiˍ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw shaˉ hk'a shuˍ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn yuˬ veu laˇ le naˍ, saˍ ca hk'a bvuhꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e teˇ haˉ le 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 ngaˬ nyiˇ haˉ chi maˇ ve chi awˬ hk'e รายการ le k'oˆ maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o hk'e, awˬ lawn teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ leh gawˬ ve mvuhˇ haw awˬ shaˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn chi lehˬ le, a yiˉ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh nyiˇ law teˇ law law k'o hk'e teˇ nyi le le ngaˬ hui suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ fanˬ cawˇ ve le. Covid 19 ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e ma pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˉ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ a maˇ meh naˉ saˍ ca hk'a bvuhꞈ. Omicron, Omicron k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te faˍ tuˬ ve leuˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ maˇ leh chaw kaꞈ suh ceˇ mehˍ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na k'ai tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ Christmas awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh le hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui guˇ toˇ ve awˬ yanˇ le, mawˇ vuiˬ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve naˉ le, a naˍ chi maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ g'a kaˇ ve awˬ, a naˍ naˍ buiˬ Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le Omicron k'oˆ ve chaw pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ leh ngaiˇ kaꞈ ngaiˇ jaˇ ve ceˇ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'e, taˍ tawˆ la te leh awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ ve cawˬ suhˍ k'oˆ ve maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi gaˬ leh, le, suh ve laiˉ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve naˉ le, a naˍ hkoˇ ve awˬ hpfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron chi le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hk'aˇ suh na k'ai tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˉ leh yaꞈ nyi le คณะรัฐมนตรี le ครม. awˬ hk'aw lo yawˇ hui jeˬ daꞈ ve saˍ ca hkaˇ bon. Yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh le laiˉ law le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o โครงการ laiˉ maˍ le k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ lawˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le, คนละครึ่ง บัตรคนจน le hk'e te le, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le, รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ piˇ la tuˬ ve le. Yaꞈ nyi leh jeˬ chiˇ aꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le, tsuhˆ kaꞈ tsuhˆ jaˇ heˆ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkui daꞈ ve sa taˇ kaꞈ lehˉ maˬ cawˬ law le, cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ geh chehˇ a leh na k'ai sheˍ le. Awˬ hk'e le chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law lehˬ le, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, saˍ ca hkaˇ bon le nawˬ nyi a nyi sheˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˉ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi nyiˇ hpawˇ cawˬ ve le. Teˇ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ ve อ่าวไทย tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpawˇ law k'o hk'e shu mvuhˇmiˬ paˇ caˉ daꞈ dawꞈ daꞈ ve อันดามัน hpawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law. Teˇ ha ve aꞈ 60% cawˬ law le. Anˇ htaˇ k'o 40% ceh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e 60% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. กระบี่ ตรัง leh สตูล hpawˇ maˇ k'oˆ le, นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา leh ยะลา hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, chi ve k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ dawꞈ Htaiˇ miˬ hpawˇ ve aˬ laˇ chi g'uiˬ naˉ, อ่าวไทย hpawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ ca k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ le, 60% le, laiˉ kaꞈ laiˉ te beh hoˆ taˍ ve law le. 60% hk'e naˉ maˇ awˬ ve hk'e te beh hoˆ taˍ ve yoˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e laˇ chi g'uiˬ baˇ teˇ k'o aˬ laˬ hk'e teˇ meˆ hk'e cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh kuˇ htiˆ te leh awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi le, mvuhˇ kaˆ ve aˬ ciˉ k'awꞈ hkehˇ la tuˬ ceˇ le. Mvuhˇ kaˆ ve aˬ ciˉ k'awꞈ hkehˇ la tuˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ taˍ leh 2 องศา hk'e taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o le, yaꞈ shawˉ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ taˍ leh 2 องศา lehˬ taˆ la ve ceˇ le. Aˬ ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ peuˬ aˉ leh teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ yaꞈ e k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. K'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaꞈ teˇ ti kaꞈ mvuhˇ yeˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. 22 nyi te leh 27 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. K'awꞈ kaˆ jaˇ tuˬ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ te leh 2 องศา hk'e lehˬ taˆ la ve. Hk'e te leh 27 nyi te leh, 22 nyi te leh 27 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ a ciˉ pawˆ k'awꞈ kaˆ yaꞈ, k'awꞈ kaˆ jaˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ te leh 3 องศา hk'a gaˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e cawˬ taˍ ve k'oˆ ve law. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ tuˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ law nehˬ hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh leh cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ yuˬ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha leh a naˍ a gawˬ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ naˉ le a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. A naˍ Covid maˇ loꞈ e heˍ htaˇ mehˇ haˉ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ mawˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ hk'a jehˇ g'a fiˆ zuhꞈ tuˬ law le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ mawˬ jaˇ tuˬ yoˬ laˇ k'o hk'e mvuhˇ ma hti puiˉ ve k'o chehˇ mehˍ le teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ a mvuhˇ ma hti ce le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le cawˬ hk'awꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ yanˇ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ haˉ yoˬ ceˇ. Taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ hpawˇ mawˬ ve naˉ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ kaˬ lehˉ lo gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve ceˇ le. Fuiˍ pehˍ k'ai tuˬ ve naˉ le hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Chi maˇ awˬ ve chi teˇ hkui สายพันธุ์ Delta le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'e k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ chaw Omicron สายพันธุ์ Delta awˬ ta k'awꞈ chehˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve le, naˬ ve chaw awˬ suhˉ naˉ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon nawˬ รายงานพิเศษ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kanˉ te hpaˍ awˬ moˍ leh awˬ hk'e Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve le. Tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 2476 g'aˇ cawˬ law le. Awˬ suhˉ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ Covid teˇ nyi pun teˇ nyi tehˆ g'a ve 2000 g'aˇ hpaˆ ve chi le awˇ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ law le. Daꞈ ve awˬ heˆ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ maˇ heˆ, a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ taˍ ve k'oˆ chehˇ k'oˆ cawˇ ve le. Suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ le, yaꞈ nyi awˬ nyiˇ nyi teˇ heˍ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'e aˉ nyi le, yaꞈ nyi teˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o tawˇ hkawˇ chi kaꞈ hpiˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o 2476 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awˆ laˇ ve teˇ htaˇ, 2196529 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o 2476 g'aˇ ve chi awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve 30 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Awˬ leuˉ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceh mehˍ le. Chaw gu na-e ve g'a ve caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi law k'o, 3649 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceh le. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ gu na-e ve chi awˬ hk'e 2136197 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceh le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve 38892 g'aˇ yoˬ ceh mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi ve law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 30 hpaˆ 30 hpaˆ hk'e anˇ htaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ 32 g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve law le. Hk'aˬ hk'e te leh Covid naˬ beuˬ lonˉ chi ve htaꞈ pa taw chaw suh ve maˇ cawˬ law k'oˆ laˇ ve awˬ mawˬ ga jaˇ le. 32 g'aˇ k'awꞈ suh sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chaw suh ve chi awˬ hk'e 21450 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo vaccine g'a juˆ peuˬ ve le. Hk'aˬ nyiˇ g'oꞈ hk'e gaˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Vaccine chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi dawˇ law teh ve chi awˬ hk'e 100 laˬ g'oꞈ hpaˆ hk'e g'a juˆ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ ceh le. 100 laˬ teh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve caˇ laˇ chi anˇ htaˇ tehˆ g'a ve, k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo 1171851 g'oꞈ juˆ law le. Chi awˬ hk'e teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ hk'a peu-eˬ ve naˉ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve vaccine g'a juˆ ve nyi nyi k'o hk'e awˬ hk'aˇ daꞈ la leh vaccine g'a juˆ maˇ laˇ leh chaw a naˬ tehˆ g'a ve kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ ce la chehˇ ve awˬ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o dawˇ law ve le. Neˇ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 90 g'aˇ hk'e g'a ga juˆ peuˬ a laˇ k'o kaꞈ le, a naˬ Covid chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai g'a laˇ k'o le, ngaˬ hui peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, saˍ ca hkaˇ bon dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. A naˬ awˬ pfuhˇ ma Covid chi kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw le, mehˇ hehˉ dawˇ kaꞈ maˇ mehˇ taˍ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, a naˬ chi maˇ mehˇ taˍ law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ ca hkaˇ bon, yaꞈ nyi le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ Covid pehˉ daꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve htaꞈ le, a ciˉ nyi a shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ le ceˇ maˬ chi a moˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ a le hk'e k'o, จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ k'ai le. จังหวัดน่าน k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ yaꞈ nyi 12 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve, peuˬ k'o พะเยา kaꞈ shehˆ g'aˇ, แพร่ nyiˇ g'aˇ le, แม่ฮ่องสอน 22 g'aˇ ceˇ mehˍ le. ลำปาง ngaˇ g'aˇ, ลำพูน kaꞈ yawˇ law lawˉ 10 g'aˇ leh awˬ hk'e อุตรดิตถ์ nyiˇ g'aˇ leh awˬ hk'e จังหวัดตาก 32 g'aˇ, จังหวัดตาก k'awꞈ maˇ la law mehˍ le. Hk'e k'o กำแพงเพชร k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ tehꞈ g'a ve yoˬ ceˇ le. Ceh tiˉ law le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve a k'awꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a le naˍ le. Ceˇ haiˉ ve caˇ laˇ chi ha lehˬ tuˬ cawˬ laˇ oˬ law le. Ceˇ haiˉ chi awˬ k'aw g'aˇ ceh tehˆ g'a ve yoˬ. Ha lehˬ cawˇ naˍ, hawˬ cawˇ naˍ maˇ suhˍ le, a teˇ hkui law naˍ mehˍ le. Chi awˬ hk'e k'aw g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve paw a laˇ k'o, 5780 nyiˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ gu na-e ve kaꞈ shiˍ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ gu na-e ve chi awˬ hk'e 5306 g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve 283 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw suh ve awˬ suhˉ caˇ laˇ maˇ cawˬ lawˬ le, 98 g'aˇ ceh cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ-oˬ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ laiˉ nyi gaˬ maˇ suh ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le, k'awˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chaw hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, ceˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ ceˇ, mehˍ sehˉ awˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, mehˍ caˇ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ, ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, a hpeu hpan hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve a hpeu teˇ hpaˍ law k'o maˇ mawˬ ceˇ le, yaꞈ nyi ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ le daꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ nyi shaˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ, saˍ ca hkaˇ bon. Ceˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e yaꞈ nyi a tcuhˉ hkehˇ la ve a shuˍ a le. Yaꞈ nyi awˬ 57 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, 57 g'aˇ. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ paw a laˇ k'o, 28397 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le, chaw gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e 140 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 140 g'aˇ gu na-e ve hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ 27323 g'aˇ gu na-e ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve 891 g'aˇ. Hk'e k'o, nawˉ-e ve awˬ moˍ 9609 g'aˇ, shiˉ-e ve awˬ moˍ 244 g'aˇ leh, nyiˉ-e ve awˬ moˍ 38 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Caˇ laˇ chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ le, hk'a shuˍ 171 g'aˇ yoˬ. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ COVID yehˬ k'a hk'aw te leh pehˉ laˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ hkeh la awˬ lawn le. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ COVID tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo sehˆ kaꞈ le k'awꞈ shaˍ hoˆ taˍ ve mehˍ le. A hpui saˍ rawˇ hpiˇ teˇ taw hpawˇ le, a hpui omˬ kawˍ e le, chi teˇ taw hpawˇ shaˍ hoˆ taˍ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ leh le awˬ moˍ awˬ cuˇ te pehˉ ve htaꞈ pa taw shaˍ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ haˆ haˆ yawˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ kaꞈ sehˆ kaꞈ le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve maˇ ve htaꞈ mawˬ chehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le shaˍ hoˆ taˍ ve le. Hk'e k'o nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, 57 g'aˇ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le, saˍ ca hkaˇ bon le nyi sheˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e ร้านอาหาร ceˇ mehˍ le, awˬ caˇ kuiˬ saiˍ le, ซอยโรงแรมเชียงคำ 1, teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ซอยโรงแรมเชียงคำ ceˇ ร้านอาหาร Max tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ kaˬ lo teˇ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o a nyi htaˇ ve kaꞈ k'awꞈ shaˍ k'o nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e ร้านปิ้งย่างหม่าล่า ceˇ mehˍ le, Hot Hkawꞈ หนองหานสันทราย ceˇ mehˍ le, oˇ kaˬ lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e te oˇ kaˬ lo shehˆ g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ le. Shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o บริษัท Northern Advisor สันทรายน้อย ceˇ mehˍ le. สันทรายน้อย k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve ตำบลสันทราย yoˬ le. Oˇ kaˬ lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e te leh shehˆ g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, a naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ ti awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh pehˉ daꞈ k'ai chehˇ heꞈ ve k'awꞈ nyi sheˍ le, saˍ ca hkaˇ bon. Oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ lawn teˇ kaˬ chi awˬ hk'e Central Festival ฟ้าห้าม อำเภอเมือง ceˇ mehˍ le. Central Festival chi choˬ kaꞈ Central lonˉ a k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Choˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ tehˆ g'a chehˇ sheˍ law le. ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 2121 g'aˇ gaˬ law. ตลาดเมืองใหม่ teˇ kaꞈ chi, chi ve a te leh awˬ kaˍ awˬ nu pehˉ k'ai ve chi hk'a te maˇ ve yoˬ le. Maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ daꞈ maˇ ve lehˬ le, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le ceˇ maˬ ve awˬ 30 g'aˇ ceˇ. เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ naˉ 12 g'aˇ le, แม่ริม hpawˇ hkawꞈ g'aˇ le, หางดง hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, สันทราย hpawˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ. สันทราย ดอยสะเก็ด สารภี leh สันกำแพง teˇ a hpuiˇ ve a shehˆ g'aˇ law le. Le hk'e k'o แม่ริม leh หางดง law le hkawꞈ g'aˇ ve aˬ le. Awˬ leuˉ law k'o teˇ a hpuiˇ ve a shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ tehꞈ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ kaꞈ gaˬ le. Ceˇ maˬ poˬ le. Ceˇ maˬ poˬ le hk'e k'o a naˍ COVID awˬ hpfuhˇ ma lonˉ สายพันธุ์ le Omicron htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh naˍ k'ai shaˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve le shaˍ tcuh hk'a bon a le. Chi teˇ hkui a naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le, Omicron chi hk'aˬ nyiˇ mvuhˇ miˬ hk'e pehˉ k'ai awˬ lawn le. Chi teˇ hkui chi hk'a peu-eˬ ve a taˍ k'oˆ a laˇ law k'o, Omicron chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e สถานการณ์ chi teˇ hkui lehˬ, 90 mvuhˇ miˬ pehˉ daꞈ k'ai-oˬ ve ceˇ le. 90 mvuhˇ miˬ vaiˇ jaˇ law ceˇ le. A naˍ chi teˇ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi teˇ yaꞈ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Europe, Africa le Asia ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ law k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ mawˬ ceˇ naˉ. Asia leh hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ ve 63 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A shaˆ hk'aw lo naˉ cawˬ. Maˇ heˆ, chaw Asia hpawˇ ngaˬ hui Asia Htaiˇ miˬ k'oˆ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw ceh 63 g'aˇ chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw ceh ve. Asia leh Htaiˇ พบ 63 ราย Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ. Maˇ heˆ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ 63 g'aˇ mawˬ ve ceˇ. Teˇ hkui le, Omicron le hk'e k'o Africa le America mvuhˇ miˬ le America mvuhˇ miˬ law k'o 33 laˇ mawˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le America mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh America mvuhˇ miˬ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Omicron chi hpehꞈ leh le hk'e te leh nuˇ อังกฤษ mvuhˇ miˬ kaꞈ chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma chi le pehˉ daꞈ vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve สายพันธุ์ Delta aꞈ kehˉ le shehˆ pfuhˇ awˇ pfuhˇ hk'e pehˉ nga leh pehˉ vaiˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o naˬ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e taw naˬ hehˇ ve le suh lawꞈ lawꞈ cawˬ laˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le hk'a dehꞈ ความชัดเจน maˇ cawˬ heꞈ ceˇ. G'a g'aꞈ nyi sheˍ ve naˉ awˬ lawn k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si chi teˇ hpaˍ juˇ a ve le Omicron htaꞈ faˍ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o le, hk'a dehꞈ maˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a heꞈ ceˇ le shaˍ tcuh hk'a bon le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo le chi 63 g'aˇ tehˆ g'a ve chi lehˬ le, maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ le, ภาคใต้ hpawˇ, ภาคใต้ hpawˇ chaw yawˇ hui awˬ baˬ mvuhˇ miˬ le, oˇ ve ca te law k'oˆ ma bon ca ve k'oˆ laˇ, Muslim teˇ moˍ laˇ bon ca ve k'oˆ laˇ ma te le oˇ ve bon ca ve k'oˆ ce teˇ yoˬ. Bon ca ve le Muslim teˇ moˍ naˉ le mvuhˇ hpawˇ le, maˇ ve law ceˇ mehˍ le yawˇ hui nuˇ awˬ le Saudi Arabia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le bon ca ca ve law le 137 g'aˇ k'ai a ve chaw le, k'awꞈ la leh le a naˍ hko ve tehˆ g'a ve สายพันธุ์ Omicron tehˆ g'a ve ngaˇ g'aˇ ceˇ shaˍ tcuh hk'a bon. Hk'e le hk'e te leh awˇ g'aˇ law k'o awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw naˉ yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ law k'o Paˍtaˍniˍ chaw ceˇ. Le Paˍtaˍniˍ chaw ceˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ law k'o naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, จังหวัดนนทบุรี le จังหวัดภูเก็ต นนทบุรี awˬ hk'aw lo mawˬ ve mehˍ chi teˇ hkui. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ le จังหวัดนนทบุรี hpawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ bon ca ca ve naˉ mehˆ kaꞈ k'oˆ laˇ mvuhˇ awˬ k'ai a ve le, 21 g'aˇ le k'ai a ve chaw 14 g'aˇ naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma tehˆ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le สายพันธุ์ Omicron hkawꞈ g'aˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh Delta hiˉ g'aˇ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui yawˇ hui awˬ paˇ awˬ keu g'a dawꞈ aˉ ve สัมผัสเสี่ยงสูง k'oˆ ve naˉ suhˍ g'aˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ ATK taˇ leh hponˇ bon a mawˬ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ suhˉ hk'a dehꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tehˆ nyi sheˍ naˉ le hk'aˬ hk'e naˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve le chi teˇ hkui le จังหวัดนนทบุรี le ภูเก็ต le hk'e te leh ภาคใต้ hpawˇ le a naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi gaˬ la oˬ le. Hk'e k'o นนทบุรี hpawˇ kaꞈ kuˇ htiꞈ awˬ niˇ la ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ le liꞈ sa taˇ le laꞈ sheh htaˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nuˇ awˬ le Ceˇ haiˇ hpawˇ, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mawˬ ve ceˇ teˇ g'aˇ ceˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw loꞈ la ve ceˇ สายพันธุ์ Omicron le shaˍ tcuh hk'a bon le Ceˇ haiˇ hpawˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ. Le Ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ le hk'e te leh yawˇ chi mvuhˇ awˬ kuˇ htiꞈ te laˇ leh le caꞈ poˍ ciˇ leh ciˇ maˬ yaꞈ leh teˇ pawˆ kaˇ k'awꞈ ciˇ leh Ceˇ haiˇ awˬ k'ai a ve law k'oˆ ma. Le hk'e te leh yawˇ chi awˉ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ heˆ law le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw hpehꞈ ve le. ชาวอังกฤษ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ le 36 hk'awꞈ le. Yawˇ chi nuˇ Ceˇ haiˇ hpawˇ gaˬ leh le โรงแรม teˇ kaꞈ ceˇ nuˇ อำเภอ Ceˇ hkawˇ Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ca haiˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ chi laiˉ kaꞈ ca guiˇ a law k'oˆ ma shaˍ tcuh hk'a bon a. Le laiˉ kaꞈ ca guiˇ a law le yawˇ hk'aˬ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ guiˇ a ve nawˬ ciˇ nyi nyi sheˍ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. Kuˇ htiꞈ hpawˇ caꞈ poˍ ciˇ leh laˬ ve 13 nyi taˍ leh 15 nyi naˉ hk'e te leh, ceˇ maˬ awˬ yaꞈ la leh le nuˇ awˬ k'ai a ve kaˇ g'aꞈ ve, yawˇ geh k'ai a ve chaw kaꞈ ngaˇ g'aˇ law hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o yawˇ ca guiˇ a kuiˬ ciˇ nyi nyi le. Yawˇ hui ngaˇ g'aˇ te mehˍ le hk'e te yawˇ k'ai a ve chi awˬ hk'e ปั๊มน้ำมัน ceˇ mehˍ le meh hk'aˬ caˇ awˬ, ปั๊มน้ำมัน ปตท kaꞈ ve, ปตท maˇ k'oˆ a mawˬ, meh hk'aˬ caˇ อำเภอเวียงป่าเป้า ve a ceˇ mehˍ le hk'e te leh awˬ hk'e, nawˬ hpaꞈ yehˬ hpfuhˇ ve วัดร่องขุ่น k'oˆ ve kaꞈ k'ehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ haˉ kuiˬ le, yawˇ haˉ kuiˬ a hpuiˇ chi hkawˇ lo k'ai ve law le. Oˇ kaꞈ teˇ hkawˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a lehꞈ maˇ chehˇ sha leh, paˍ daˇ tehˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ haw naˬ tsuhˇ naˬ ve 38 องศา hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e k'awꞈ piˍ kaꞈ naˬ leh awˬ hk'e hk'awꞈ hk'aw naˬ ve k'o naˉ. Hk'e te leh yawˇ awˬ to kaꞈ ca k'awꞈ tehˆ nyi leh le, ผลบวก mawˬ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ g'a k'ai aˉ ve yawˇ aꞈ g'a htawˇ g'a dawꞈ daꞈ ve chaw le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ le teˇ kaꞈ ceˇ le, yawˇ ve a naˬ โควิด tehˆ tuˬ ve, ATK ca vuiˬ ve le teˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o, oˇ โรงแรม awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ awˬ to tuˉ k'o, ซึ่งอยู่โรงพยาบาล le เกษมราษฎร์ สิงห์บุรี ceˇ haˉ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ geh awˬ laˬ ve awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ kaꞈ tehˆ nyi peuˬ naˉ le. Hk'e kaꞈ g'a law ve le. 16 nyi htaˇ kaꞈ, 13 nyi htaˇ kaꞈ ve law mehˍ le, chi hpaˇ taˆ la ve. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'ai ve yoˬ yawˇ. Le hk'e k'o, ceˇ haˉ awˬ lawˉ ca mawˬ e ve naˉ le. Ceˇ mehˍ kaꞈ g'uiˇ tawˉ leh ceˇ haˉ k'awꞈ taˆ e htaˇ ca k'awꞈ hpfuhˇ e ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi hpaˇ k'ai kuiˬ hk'aˬ nyiˇ te gaˬ tiˉ k'o maˇ shiˍ le. Hk'e k'o hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ le yawˇ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo k'o. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ สายพันธุ์ โอมิครอน chi kaꞈ le, neˇ hui naˬ hkeh paˇ awˬ laˬ chehˇ awˬ lawn saꞈ ca hkaˇ bon le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ haˉ kaꞈ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ mawˬ ceˇ le, อังกฤษ chaw hpehꞈ ve law le kaˇ laˇ le. อังกฤษ le, le hk'e k'o, ceˇ haˉ kaꞈ viˇ hpaw ve naˉ hkehˇ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ nyi yaꞈ nyi taˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw awˬ suhˉ loꞈ la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ la taˇ htaˇ le awˬ sehˉ g'aˇ hpaˇ awˬ meh keu a ve law k'oˆ ma. Nyi sehˉ g'aˇ hpaˇ hk'e awˬ meh keu a ve law Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la k'oˆ leh le. Hk'e te leh awˬ meh keu a ve awˬ hk'aw lo teˇ sehˉ g'aˇ hpaˇ awˬ loꞈ la oˬ law. Hk'e te leh k'awˇ meunˍ g'aˇ hpaˇ leuˉ a heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ ceh laˬ tcuh ve yoˬ ceˇ le, peuˬ laˇ htaˇ awˬ meh g'a keu awˬ leh naˉ oˇ teˇ moˍ law k'o le awˬ suhˉ law k'o maˇ hpaw maˇ k'awꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o hkiˉ ve naˉ le a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์ โอมิครอน chi le, maˇ awˬ ve chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ na ve hk'aˇ suh naˉ saꞈ ca hkaˇ bon. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ jaˇ ceˇ le chi teˇ hkui le hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Australia mvuhˇmiˬ kaꞈ le, te leh kaꞈ le อังกฤษ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, chi teˇ hkui naˬ jaˇ law hk'e k'o yawˇ hui cawˬ hk'awꞈ Christmas maˇ k'oˆ le hk'awꞈ caˇ ve chi kaꞈ le yawˇ hui mawˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ leh laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hkiˉ jaˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e yawˇ lo hpawˇ kaꞈ oˇ le, Italy, Italy mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui law k'o oˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve a naˬ awˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi ve yoˬ ceˇ le saꞈ ca hkaˇ bon le teˇ pawˆ สายพันธุ์เดลต้า awˬ ta chehˇ la oˬ ve naˉ. Hk'e k'o กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi maˇ g'a heꞈ ceˇ le hk'aˬ hk'e te le naˍ สายพันธุ์เดลต้า chi hk'e taw taw pehˉ daꞈ vaiˇ ve naˉ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Christmas guiˇ toˇ ve maˇ k'oˆ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ teꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ gaˬ la oˬ law le a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ naˉ le สายพันธุ์ โอมิครอน k'oˆ ve le pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ le, nga e kaꞈ nga e jaˇ le. Hk'e k'o a naˬ chi kaꞈ maˇ naˬ jaˇ ve maˇ heˆ law saꞈ ca hkaˇ bon. Chaw kaꞈ suh ceˇ le. Suh ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e maˇ naˬ jaˇ ve maˇ heˆ oˬ le. Laiˉ g'aˇ suh law nuˇ oˇ ve อังกฤษ mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o le, mvuhˇ piˇ laꞈ mvuhˇmiˬ laˇ nawˬ k'oˆ ve le nuˇ hpawˇ le hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le laiˉ raˆ yoˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ le a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ โอมิครอน pehˉ g'a ve chi maˇ awˬ ve sehˆ g'uꞈ juˆ ve ceˇ k'oˆ ma vaˇ se kaꞈ, maˇ awˬ ve sehˆ g'uꞈ juˆ a ve teˇ tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui guiˇ toˇ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ te cawˇ law le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Naˆ tsuhˇ sehˆ g'uꞈ vaˇ keu leh a, k'oˆ e te kaꞈ maˇ hpehꞈ le, maˇ hpehꞈ law le. Ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ceˇ hehˉ hpawˇ law k'o kaꞈ yawˇ ve ngaˬ maiˉ dawꞈ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ ve le. Teˇ chehˇ oˬ. Hk'awꞈ peuˬ a laˇ hpawˇ k'o teˇ chehˇ oˬ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e ve suh ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ kaꞈ ca guiˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ mehˍ le, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ ca guiˇ la ve pawehˇ ca te ve kaꞈ cawˬ ve ngaˬ hui kaꞈ k'ai, oˇ htaˇ k'ai leh hk'e k'ai oˬ ve le, pawehˇ te kuiˬ awˬ k'ai ve, ca guiˇ ve naˉ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ k'ai ve oˇ hk'e te ve hk'e k'o shiˉ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai law k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a shu kaꞈ k'ai law k'o hk'a lehꞈ faꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le ceˇ hehˉ maˇ k'oˆ ceˇ mehˍ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Omicron chi awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la leh awˬ ceˇ hehˉ kaꞈ k'awꞈ mawˬ k'o, ceˇ hehˉ awˬ k'awꞈ lawˉ mawˬ ve awˬ yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ awˬ ciˇ mehˍ guiˇ tuˬ a leh nuˇ taˆ e ve law le. Hk'e k'o yawˇ awˬ chawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ ve lo yawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui lehˬ, 13 nyi htaˇ kuˉ hteˇ te shawˍ ciˇ mehˍ taˆ la ve law. Hk'e k'o chi teˇ hkui 21 nyi gaˬ ve, dawˇ nyi le. A naˍ pawˍ a laˇ ve le, yawˇ le a naˍ pawˍ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o a naˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le nawˬ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a nyi le. Maˇ shawˉ meuˇ law k'o, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tehˆ nyi piˇ le. Awˬ to haw naˍ chiˇ naˍ k'ai ve le, oˉ k'oˍ naˍ ve le. Peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui hk'awꞈ hk'aw naˍ ve k'oˆ ma. Hk'awꞈ hk'aw naˍ ve. Hk'e te leh สายพันธุ์ Omicron chi teˇ hkui ve chi le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ kaꞈ kuiˬ tawˆ ve ceˇ. Kaˆ jaˇ kaꞈ tawˆ ve laˇ. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Chi awˬ yawˇ naˍ ve awˬ hiˆ awˬ suhˉ ceˇ mehˍ le, Omicron awˬ hk'aw lo naˍ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สติ te cawˇ law le. Le สติ te cawˇ law mehˍ le, a naˍ chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ca vaꞈ a naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi nyi suh laiˉ kaꞈ laiˉ te le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ law k'o maˇ mawꞈ k'aw kaꞈ hpa kaꞈ maˇ yehˇ law le. Yawˇ dawˇ ve awˬ hk'e ceˇ mehˍ kaꞈ awˬ ha awˬ ha g'aˇ maˇ k'ai leh oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui สติ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Maˇ mehˉ taˍ heꞈ law le, awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ naˉ, mehˉ ve taˇ k'oˆ le awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le คณะรัฐมนตรี le yawˇ hui jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, โคคาโคลา ครึ่ง kaꞈ awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, 3 ha pa leh 4 ha pa ceˇ. Neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ. Hk'e k'o a lo mawˬ a heꞈ law le. Mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ โครงการ hpehꞈ law ceˇ k'oˆ ma โคคาโคลา ครึ่ง le. นายก ปะอูชา haˉ te k'oˆ piˇ cawˇ ve le. A k'oˆ piˇ k'o mvuhˇ shawˉ hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ k'o taˍ hpaw laˇ k'o g'a yehˇ k'ai ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ dawˇ ve งบประมาณ awˬ suhˉ le hpu งบประมาณ awˬ suhˉ 2565 hk'awꞈ ve a le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ tuˬ te a ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ law law k'o le, yaꞈ nyi jeˬ tawˆ la ve liꞈ maˇ gaˬ la mawˬ heˆ le. โครงการคนละครึ่ง maˇ heˆ naˉ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ le. บัตรคนจน teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e law na sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ nyi le. Maˇ gaˬ la heˆ law le liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui daꞈ ve liꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ law mehˍ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ k'oˆ ve law le. Hk'awꞈ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le, daꞈ la hkehˇ la g'a tuˬ naˉ le. Hk'e k'o laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ haw kuiˬ saiˍ lonˉ teˇ hpaˍ law k'o le ภาษี teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ te piˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e te leh maˇ maw maw law k'o le, สหจักรบ บริษัท Ford yawˇ นำเข้า tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˇ le ไฟฟ้า yehˇ ve a naˍ manˇ maˇ yehˇ ve le. Le oˇ ve kaꞈ บริษัท Ford yehˇ yuˬ loꞈ la ceˇ laˇ. Chi teˇ hkui MG ceh tiˉ MG cawˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ nu chi hk'aˆ jaˇ la ma. Oˇ teˇ htaˇ oˇ ve miˇ su ve ca nyi nyi ve awˬ teˇ laˬ, teˇ laˬ suhˍ shehˉ k'o law ma, ngaˇ shehˉ hkawꞈ shehˉ maˇ heˆ. Hk'e k'o บริษัท Ford le รัฐบาล yawˇ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ teˇ hpaˍ naˉ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ te tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve a suhˍ shehˉ hkeh hpaˆ hk'e te tawˆ tuˬ k'oˆ a ve law le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o naˍ manˇ maˇ yehˇ ve le kaˇ. Naˍ manˇ maˇ keu ve naˉ, naˍ manˇ keu naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ leh. Hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve awˬ kaˇ naˍ manˇ yehˇ ve chi awˬ meuˇ meuˇ yawˇ k'ai leh a, teˇ maˬ law k'o hk'e kaˇ naˍ manˇ yehˇ k'o le mvuhˇ hk'awˇ kaꞈ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇ haw shaˉ maˇ daꞈ le. Mvuhˇ haw awˬ shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ chi haw kaꞈ haw jaˇ ve oˇ ve teˇ g'aꞈ laˬ ve. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ไฟฟ้า naˉ neˬ chi ve daꞈ chi ve aˬ miˍ chi teˇ caꞈ yehˇ laˇ law k'o, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te hkehˍ daꞈ chehˇ ve law ngaˬ nyi nyi ve le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yehˇ jaˇ-oˬ ve. Teˇ pawˆ shaꞈ a law k'o hk'e, aˬ miˍ teˇ pawˆ shaꞈ a law k'o hk'e, suhˍ ha kiˇ lo hk'e k'ai gaˬ ve kaꞈ cawˬ law. Maˇ oˬ ve chi teˇ hkui hk'e ngaˇ ha kiˇ lo k'ai gaˬ ve k'oˆ leh oˇ hk'e te mawˬ le. Hk'e k'o caˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ la ve le, teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw piˇ k'o daꞈ naˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˆ la awˬ hk'e naꞈ uˉ te gaˇ ve le, suh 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 taˇ te laˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ moˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e hk'aw kaꞈ chehˇ a ve nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ sheˍ leh nawˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi sheˉ k'oˆ kaꞈ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ chi sheˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh awˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e Merry Christmas k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas te ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw le. Hk'e k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ co shaꞈ ma na hk'a bon oˉ k'oˍ hk'oˆ le, 0892656972 chi ve htaꞈ te loꞈ la le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ meuꞈ keu shiˍ shehˆ shiˍ gaˬ la lawˬ. Ngaˬ viˉ paˍ Caꞈ uˉ le, Kaˍlaˍmiˍ Minnesota chehˇ a ve, ngaˬ viˉ paˍ leh ngaˬ viˉ ma laꞈ shawnˍ feu laˇ kaꞈ k'awꞈ feu laˇ ve law mehˍ le yawˇ. Zuhꞈ maˆ maˆ nyi k'oˆ laˇ leh hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh zuhꞈ maˆ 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 laˇ mawˬ. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ piˍ peu eˬ leh hk'e k'awꞈ suhˉ loꞈ e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ le. Hk'a lehˬ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ chiˇ pfuhˇ awˬ ha pfuhˇ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ. Teˇ g'aˇ oˇ ve na loꞈ la law le, ม.33 hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ. Chi ve chi le taˇ hkuiˇ kanˉ te ve teˇ moˍ mehˍ le. Oˇ ประกันสังคม มาตรา 33, 39, 40 naˉ le, chi teˇ ha pa peuˬ hpawˇ 29 nyi awˬ lawn teˇ pawˆ piˇ laˇ tuˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a piˇ laˇ tuˬ ve aˬ maˇ k'oˆ heˆ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, a naˍ โควิด leh daꞈ la laˇ k'o taˇ hkuiˇ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw cawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ maˇ k'awꞈ เยียวยา k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ law nyi a le. Teˇ ha pa ceh teˇ g'a ve naˉ, ponˬ laˬ htaˇ ve g'a le teˇ ha pa teˇ g'a ve law le. Oˇ hk'e k'o a ma le. Eˬ le hk'e k'o, ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ a law le, Good morning to everyone ceˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. สวัสดีตอนเช้า ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui hpawˇ mvuhˇ hpeuꞈ, yawˇ hui hpawˇ mvuhˇ shawˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ naˉ le le teˇ hk'aw le. Yawˇ hui awˬ mvuhˇ shawˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ a mehˍ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le. เบญจมาศ โอฬาร k'oˆ leh shaꞈ te law le, a ma k'oˆ leh naˍ maˇ shuˍ le. Nawˇ hpaˇ do kaꞈ yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ juˆ piˇ a leh awˬ hk'e naˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'e kaꞈ tawˆ la awˬ lawn le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e naˍ ve mehˍ le, peuˬ aˉ k'o hkeh la le. Ngaˬ kaꞈ nyiˇ nyi hk'e zuhꞈ baˬ ve le, naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh hk'e tawˆ la oˬ ceˇ mehˍ, yawˇ laˬ mehˍ, yawˇ g'a chehˇ laˇ oˬ ceˇ mehˍ le. เบญจมาศ โอฬาร k'oˆ leh บ้านเดียวหมู่บ้านจัดสรรให้ hk'e k'oˆ gaˇ leh naˍ maˇ shuˍ le. Baˆ ca shaˉ ve chaw leh naˍ le, nawˬ ci daˇ ve อ้อมใจ Channel kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ceˇ hehˉ awˬ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ, k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e, a sheh k'oˆ ve, Saˍtanˍ maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve awˬ ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo ceˇ hkawˇ Omicron teˇ g'aˇ te g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh สิงห์บุรี awˬ haˉ ve ceˇ le ceˇ kuiˬ. สิงห์บุรี awˬ chehˇ a ve le. Hk'e k'o a heˆ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a le. Teˇ g'aˇ le le awˬ meh awˬ maˇ g'aw laˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ ceˇ, nawˇ hpaˇ do k'oˆ leh kaˆ jaˇ ceˇ le. Yawˇ hk'e nawˉ hkiˬ leˇ maˍ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ miˇ ma maˇ cawˬ leh kaˆ ve nehˬ. Yoˬ hehˉ yoˬ hehˉ. Chi nyiˇ tcuhˉ hk'e awˬ miˇ ma maˇ cawˬ k'o kaˆ jaˇ ve le. Awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'o, a ma te le k'o chaw yaˇ chaw kaˆ ve chaw awˬ to aꞈ kaˆ ve le le. Nyi ma hk'aw hk'a gaˬ kaˆ gaˬ ve pa taw leh hk'e k'oˆ zuhꞈ tuˬ lehˬ leh ve maˇ cawˬ laˇ k'o, aˉ boˆ keu teˇ le, oˇ hk'e ve g'a cuˇ g'a yehˇ ve pa taw leh oˇ ve k'o a ciˉ gawˬ ve naˉ le. Uˉ geh teˇ uˉ geh uˉ geh k'oˆ zuhꞈ tuˬ ve kaꞈ gawˬ lehˬ ve, uˉ geh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ k'o hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ ve pa taw lehˬ ve le. Ngaˬ hui hpawˇ hk'e ceh tiˉ la le. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chaw paˇ le hpehꞈ paˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le, บัตรคนจน hk'aˬ htaˇ ลงทะเบียน tuˬ le ceˇ. Saˍtanˍ maˇ gaˬ la heˆ le. Ha lehˬ ve Christmas mehˍ ceˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ca guiˇ toˇ ca peꞈ toˇ ve ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ te ve kaꞈ le, a naˍ โควิด htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ maˬ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˍ chi ngaˇ maˬ feu laˇ ve le. Muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hawˉ hpawˇ le muiˬ keu suhˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˍ chi ngaˇ maˬ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ pawˆ feu k'o awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ leuˉ law k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ g'a vuiˬ ve naˉ, yawˇ k'oˆ a ve cawˬ law le nawˬ hk'aˬ nyiˇ maˬ shoˍ piˇ gaˇ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ le hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hoꞈ caˬ hkaꞈ hk'aˆ chaw kaꞈ chehˇ na chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Hk'e te leh chehˇ sha chehˇ aw laˇ ceˇ, chehˇ sha mehˍ le. Covid 19 htaꞈ maˇ pui daꞈ law, maˇ pui daꞈ law mehˍ, maˇ pui daꞈ law neˬ ceˇ. Naˬ ve toˇ maˇ pui daꞈ le yaꞈ hk'aˇ, chi kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o maˇ naˬ jaˇ law, chaw maˇ suh law k'oˆ ve chaw chi teˇ hkui chaw kaꞈ k'awꞈ suh la-oˬ law le. Taˇ htaꞈ pehˆ le, naˬ naˬ beuˬ chi awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi maˇ g'a peuˬ heꞈ ve naˉ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, sa maˇ hpu maˇ g'a laˇ ceˇ le. Sa maˇ hpu maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le awˬ bon jaˇ le. G'aˆ tcuh lo kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, a pa caˬ lonˉ kaꞈ muiˬ keu suhˍ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ k'oˆ ma na lawˇ daꞈ meh ve ceˇ le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ ma te laˇ kaꞈ yawˇ nyi ma dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a laˇ kaꞈ na sha ve naˍ paw kaꞈ, naˍ paw kaꞈ chehˇ sha jaˇ ceˇ. Ponˬ haiˬ chaw ceˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve le. Na kaꞈ maˇ bvuhˆ ceˇ le. Yawˇ hui Laˇ huˍ nyiˇ hk'awꞈ caˇ ve te tuˬ yoˬ ceˇ le. Vaꞈ htiˇ hoꞈ htaˇ ceˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ, laˬ hpehꞈ law k'o laˬ leh ca guiˇ laꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Oˇ miˬ hkawˇ k'awꞈ pfuhˇ taˆ la mehˍ ve chaw pawˆ. Chi mehˍ chi g'a law nyi sheˍ mehˍ le. Shawˉ hpaꞈ chi teˇ nyi le le teˇ hkui teˇ yanˇ le le pa chehˇ ve k'oˆ ma chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a ciˉ lawˬ taˍ le k'oˆ maˇ peuˬ heꞈ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ hk'aw maˇ g'a k'oꞈ e ceˇ mehˍ le awˬ pa e htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e chaw naˍ maˇ bvuhꞈ laˇ mawˬ le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Mehˆ puˇ lonˉ chaw kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hpfuhꞈ teꞈ caˇ ve ceˇ. Oˬ, daꞈ jaˇ le, awˬ hpfuhꞈ teꞈ caˇ ve ceˇ mehˍ jaˇ hehˉ neˬ le. Cawˬ hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh a naˍ Covid 19 htaꞈ ponˬ k'ai piˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le, nawˬ jehˇ awˬ kaꞈ ponˬ k'ai piˇ. Na sha jaˇ ceˇ, OK good kaꞈ k'oˆ laˇ law le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ, saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma yaꞈ jaˇ neˬ ceˇ le. Nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ, liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ le, chehˇ sha piˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. ร้องเพลงเก่งมากเลยครับ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ na sha jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, Christmas liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a toˇ mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ ceˇ le, maˇ g'a k'a toˇ ceˇ le, g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'awꞈ pawehˇ teˇ ceuˬ le le jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ Christmas liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a k'a toˇ ceˇ le, Covid pehꞈ jaˇ leh le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. สวัสดีวันอังคาร ceˇ, สวัสดีค่ะ le. Kaˆ jaˇ ceˇ, บ้านวังกลาง hpawˇ kaꞈ le, Hoꞈ caˬ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le mehˆ puˇ lonˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ, maˍ eˍ hk'awꞈ maˇ caˇ laˇ ceˇ, maˇ shiˍ sheˍ mehˍ le. Suˍ htiˇ daꞈ kaꞈ a loˬ, muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, kawˆ jaˇ ceˇ, Covid aꞈ kawˆ ve hehˉ, ngaˬ huiˉ ma toˉ k'o maˇ kawˆ hehˉ le. Ngaˬ nyi aꞈ taˇ kawˆ laˇ mehˍ le. Le yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ comment le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Nyiˇ naˍ htiˇ cawˬ sheˍ law, โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, nyiˇ naˍ htiˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Oˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Oˇ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ oˇ ve te daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi mawˇ ca vuiˬ e te shu shaiˍ huˆ law k'oˆ ma le. A ciˉ k'awꞈ cawˬ nyi laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ nyi kaꞈ kaˇ g'aꞈ ve leh awˬ hk'e nawˉ teˇ pawˆ le mawˇ vuiˬ cawˬ kuiˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o ngaˬ hk'aˇ nawˬ maˇ g'a chiˇ keu leh shu chiˇ keu laˇ leh oˇ kaꞈ ca vuiˬ te ve k'oˆ ma. Nawˉ gaˬ leh awˬ hk'e kaˇ deh deh te leh awˬ nyi nyi ve awˬ hk'e shaiˍ huˆ a law le. Nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi Covid cawˬ piˇ leh naˍ k'oˆ ve. Yoˬ, hkawˇ g'a kaˇ le, taˍ laˍ mvuhˇ ma hk'awꞈ nawˉ paˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˉ ve shaiˍ lonˉ uiˍ a ve mehˍ le. Kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ ve, kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ jaˇ leh hk'e te leh nawˉ kaꞈ chi hk'aˇ neˇ hui k'ai leh awˬ hk'e k'oˆ piˇ a k'o, yawˇ chi keu laˇ ve, ca nyi ca loꞈ e tuˬ maˇ loˍ, maˇ loˍ naˉ k'oˆ gaˇ ve nawˬ chi hui a oˇ hui a k'oˆ piˇ liꞈ yuˬ leh oˇ piˇ a k'o yawˇ teˇ pawˆ teˇ hpu caiˍ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ te leh caiˍ a k'o le hpu kaꞈ yawˇ a kaꞈ htawˇ tuˬ maˇ loˍ. Oˇ kaꞈ k'o te nga jaˇ leh hk'e te leh ngaˬ oˇ kaꞈ oˇ hk'e ca vuiˬ dawˇ ve awˬ k'ai ve awˬ gaˬ leh awˬ Yaꞈ nyi awˬ shaiˍ hoˉ awˬ lawn, awˬ hkawˇ a ciˉ ciˉ kaˉ ve oˇ teˇ hk'aˇ awˬ, Covid tehˆ g'a naˬ hk'e k'oˆ leh le, oˇ G'uiˬsha awˬ bon yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ huiˉ ma k'ai kaꞈ kaˇ hk'aw maˇ yaꞈ taˇ le hk'e te leh haˆ k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ teˇ nyi maˇ k'oˆ teˇ nyi k'awꞈ vuiˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, suhˉ htaˇ teˇ nyi nyiˇ nyi htaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ ve, yawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ leh hk'e te yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ ngaˬ maˇ k'awꞈ nawˇ k'oˆ ma hk'e k'o hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ laˬ laˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ laˬ laˇ hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o hk'e sawˉ taˇ naˍ maˇ taˇ naˍ ceˇ k'awꞈ nyi nyi sawˉ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Christmas te ve le. Christmas te leh awˬ hk'e teˇ nyi nyi maˇ te leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o taˇ naˍ. Hk'e k'o taˇ law k'o hk'e ca vuiˬ a laˇ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ a ciˉ k'awꞈ vuiˬ keu a laˇ. Oˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpu a ciˉ k'awꞈ taˇ laˇ lawˬ le. Hehˆ paˍ paw liˍ, hehˆ paˍ paw liˍ teˇ g'aˇ le. Suhˉ htaˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a taˇ laˇ ve mehˍ le. Ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ ve yawˇ taˇ laˇ ve le. Ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ maˇ ve yawˇ taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ tuˬ naˉ le. K'awꞈ cawˬ tuˬ ve hk'e k'o chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, baꞈ maˇ cawˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, shu ga laˇ ve maˇ gaˬ ve oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Christmas laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ k'ai ve naˉ le. Shaˍ ca kaˇ va le hk'e k'o le, hk'e k'o caˇ tuˬ ci miˉ hteˇ maˇ k'o hkawꞈ nuˉ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ tcuhˉ vuiˬ keu laˇ tuˬ yoˬ le chi teˇ pawˆ le. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ hk'e k'oˆ daꞈ ve chaw yehˬ shawˉ hk'a leh dawˇ nyi leh, maˇ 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 leh awˬ hk'e hkaoˍmonˇ le, hkehˉ liꞈ suhˍ hk'e ve, yaˇ ehˉ laꞈ shawnˍ kaꞈ te piˇ a k'oˆ daꞈ leh pa kaꞈ pawˆ maˇ keu dawˇ ve le chi teˇ pawˆ. Maˇ ve hkawꞈ nuˉ, maˇ ve maˇ maˇ, maˇ maˇ chi awˬ hk'e a shu kaꞈ caˇ hpehꞈ leh naˉ, teˇ nyi chi po keu a leh hkaoˍmonˇ kaꞈ keu a leh le chi teˇ pawˆ hpu chi awˬ hk'e maˇ jaˇ mehˍ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, k'o Yeˍsuˆ taˇ laˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ pawˆ nawˬ hui k'awꞈ taˇ laˇ ve le chi awˬ hk'e ngaˬ nyi awˬ maˇ nuꞈ caˉ mehˍ le chi hk'e le ve a maˇ nuꞈ caˉ nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh awˬ hk'e oˇ ngaˬ hui haˍ g'awˇ yaˇ ve awˬ pon te piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ liˇ ciˉ ciˉ maˇ lawꞈ law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ g'a tawˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'o, saˍ laꞈ chi nyiˇ g'aˇ hk'e te ve leh naˍ, yawˇ kaꞈ nuꞈ caˉ ve leh naˍ, oˇ hk'e dawˇ k'o le. Chi awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ nuꞈ caˉ mehˍ le, shu ga laˇ law k'o awˬ hk'e vuiˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ taˇ piˇ k'ai ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hpu shi teˇ hpaˍ law k'o ga daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma chaw kaꞈ lehˉ chehˇ leh le shu aꞈ caˉ daꞈ laˇ leh shu taˇ laˇ k'o ngaˬ huiˉ ma chaw vuiˬ leh nawˬ hui aꞈ teˇ caˉ k'awꞈ feu laˇ ve teˇ yanˇ te chehˇ ve naˉ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e kaˇ kaꞈ suhˍ to a yehˇ leh hk'e mawˇ ca vuiˬ ve le, mawˇ ca vuiˬ leh awˬ hk'e mawˇ hteˆ laˇ ve teˇ ceuˬ le le le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ liˇ maˇ lawꞈ, oˇ htaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawꞈ law, oˇ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e awˬ leuˉ kaꞈ nyiˇ hinˉ hpaˇ ngaˬ g'a k'awꞈ htehꞈ ve mawˇ suˍ hpfuhˇ le. Mawˇ suˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ lo k'o maˇ jaˇ k'o laiˉ hinˉ k'ai mehˍ le. Awˬ hteˇ kaꞈ uiˍ leh naˍ naˉ kaꞈ hehˇ law k'o teˇ hteˇ ve kaꞈ ngaˇ hkawꞈ chi k'ai ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve teˇ oˇ teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a tawˆ ve naˉ. Hk'e k'o mawˇ vuiˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o a ciˉ maˇ lawꞈ law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ kaˍ awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o oˇ ve chaw ga laˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ hteˇ ga laˇ ve law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ maˬ law k'o hk'e โทรศัพท์ โทรศัพท์ le internet aˬ miˍ hpfuhˇ oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ yehˇ leh hk'e te leh awˬ leuˉ cawˬ law k'o hk'e teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui maˇ lawꞈ law k'o kaꞈ liˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ gaˇ k'o taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o mawˇ maˇ g'a vuiˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi teˇ hkui toˉ k'o teˇ meunˍ hpaˆ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui leh taˇ laˇ gaˇ k'o le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'awꞈ shaw hpoˆ leh a ciˉ k'awꞈ vuiˬ piˇ g'a maˇ ve naˉ le. Shaˍ ca hk'a le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ piˇ gaˇ k'o naˉ le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ a pa taw nawˬ hui kaꞈ piˇ gaˇ law k'o hk'e taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ tawˍ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ga taˇ laˇ ve chaw kaꞈ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o ponˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw yaˇ chaw yaˇ ga piˇ kaꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ awˇ pawˆ hk'a dehꞈ taˇ laˇ ve cawˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ chaw maˇ oˬ ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve maˇ heˆ le. Chi hehˆ paˍ paw liˍ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ maˇ Yawˇ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma chaw Laˇ huˍ ma law le yawˇ oˇ hk'e heuˆ jaw ve law. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve htaꞈ Facebook hpawˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ huiˉ ma chaw haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ga ve daꞈ jaˇ law yawˇ kaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le yawˇ บริษัท hpaw ve law. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ mehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo le a ciˉ g'a ga, nawˬ hui geh awˬ g'a ga keu laˇ k'oˆ laˇ ve le, bon te a k'oˆ naˉ yawˇ kaꞈ le hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ tawˍ naˉ le haꞈ yuˬ leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Laˇ huˍ po hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ le k'awꞈ caˉ leh ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi a hk'e cuˬ tcuhˉ laˇ ve, cuˬ yehˬ ehˉ tcuhˉ laˇ ve. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi nawˬ mvuhˇ miˬ paˆ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a teˇ caˉ te laˇ leh hk'e ngaˬ nyi a teˇ caˉ, shu feu k'ai g'a ve, shoˍ k'ai g'a ve chaw teˇ te leh caˉ daꞈ leh k'awꞈ feu piˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw ngaˬ nyi a hk'a dehꞈ te laˇ chehˇ ve mehˍ le. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e teˇ hpaˍ k'o hk'e nawˬ kaꞈ ciˉ haꞈ k'oˆ laˇ ngaˬ hui maˇ haꞈ mehˍ le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ feu laˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o le yawˇ hui ngaˬ kaꞈ hui aˉ k'oˆ leh yuˬ k'oˆ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le, ngaˬ kaꞈ maˇ yuˬ aˉ le teˇ pawˆ teˇ hk'a biˇ hk'a biˇ k'awꞈ feu piˇ a ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha po kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ taˇ piˇ cawˇ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ ve loˍ ve hpawˇ k'oˆ k'o, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ vuiˬ a ciˉ heh jaˇ leh k'oˆ ma le. Hk'a caweh heh ve yoˬ le. Teˇ ha pa ve chi awˬ hk'e caꞈ oˇ ve g'a shaiˍ kuiˬ maˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve kaꞈ maˇ g'a maˇ leh naˉ. Hk'e k'o hk'e k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ feu caˍ laˇ ve, caꞈ hk'a teˇ g'uiˬ caˍ laˇ ve chaw chi teˇ hkui hk'a geh kaꞈ maˇ vuiˬ caˇ sheˍ. A suhˉ htaˇ caꞈ suhˉ awˬ ca htaˇ kaꞈ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ g'a vuiˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o caꞈ hk'a vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma le Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve feu laˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve vaꞈ shaˍ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ tuˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ co hk'e k'oˆ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e k'oˆ ve naˉ le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ le ngaˬ hui kaꞈ le awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi g'a caˆ daꞈ ve naˉ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh g'a te ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh le, te caˇ te leh laꞈ sheh chi leh yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shu awˬ pon te ve maˇ k'oˆ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ law le, g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le shu awˬ pon te ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ shu k'oˆ shu hk'aiˉ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te le. Nawˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ aꞈ taˇ dawˇ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai kuiˬ yaꞈ piˇ, g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ aꞈ dawˇ k'o nyi ma chi g'aˇ hteꞈ nehˬ yaꞈ ve, g'aˇ hteꞈ i yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ hui te ve chi awˬ daꞈ chehˇ law ne le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve law. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ law dawˇ law k'o, oˇ hk'e te mawˬ law k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ te k'ai loˬ. A shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ a leh, chi meh ngaˬ nyi ma heuˆ caꞈ yaˇ awˬ neˬ ceˇ kaꞈ nyi ma a sha tehꞈ yoˬ, oˇ hk'e dawˇ law k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ i k'ai ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui kanˉ te ve chi maˇ ve chi hk'e daꞈ ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ te k'ai. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a ve le. G'aˇ hteꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a ve k'oˆ chi aꞈ laˬ ve yoˬ. K'awꞈ g'a taˇ nyi le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le yaꞈ nyi laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ maˇ mawˬ kaꞈ le maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha le yawˇ nyi a ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ keu daꞈ ve hk'e le, neˇ hui le yawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le na g'a leh te k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e laiˉ hpawˇ laˬ ve le. Laiˉ hpawˇ laˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh le, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ teˇ caˉ cuˇ leh gaˬ la ve naˉ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ pon la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pa haˉ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ yehˇ leh awˬ hk'e laˬ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ piˇ ve awˬ pa taw leh hk'e hk'a g'a haꞈ yuˬ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o naˬ gawˬ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ le, teˇ yehˬ k'a chaw hk'a liˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'e ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, YouTube hpawˇ ve chaw maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ ve chaw maˇ k'oˆ naˉ, k'awꞈ g'a ga laˇ ve, a lo awˬ suhˉ teˇ ceuˬ k'o, a vo hk'a dawˇ k'o caˇ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ k'ai, ngaˬ hui ceh tiˉ caˇ g'a caˇ mehˆ mehˍ le. Oˇ, kanˉ te kuiˬ ve chaw kaꞈ awˬ kaˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui shu aꞈ ga piˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ te ve teˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ bon chi ca g'aw leh maˇ peuˬ law k'oˆ nyi nyi ve le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ g'a ga laˇ ve yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la ve maˇ cawˬ leh awˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ ngaˬ naˉ uˉ teˇ hkawˇ te aˉ laˇ gaˇ ve lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ha lehˬ ve peˬ-oˬ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ g'a ve maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ na viˉ gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh awˬ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve law le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a suhˍ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ piˇ aˉ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ g'a ga comment laˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ te leh Facebook fan page hpawˇ hk'a gaˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ meh k'aˇ meh cawˬ piˇ leh awˬ hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ le.